Haship inerteqqutaaginnarnissaa Doris Jakobsenimit sulissutigineqarpoq. Amerikamilu misilittakkat ippassaq innersuussutigivai. Coloradomi hashi inerteqqutaajunnaarsimanera assersuutitut taallugu. Assersuutigiinnarlugu Colorado. Tassani takuneqarsinnaavoq ikiaroornartoq inerteqqutaajunnaarsinneqarmat. Meeqqat toqquteqartartut amerlipput ikiaroornartoq pissutaalluni. Kisianni aamma biilinik ajutoortartut amerlipput. Taavalu aamma pinerlunniartarneri qaffarujussuarput. Coloradomi hashi 2013-imi inerteqqutaajunnaarluni nammineq atugassatut pigineqaqqusaalerpoq. Ukiullu tulliani tassalu 2014-imi Coloradomi hashi tuniniarneqaqqusaalerluni. Ilisimasagut tassunga tunngatillugu. Doris Jakobsenip oqaatigisai tulleriiaarlugit ilumoornersut paasinialaariartigit siullermik. Taavalu aamma pinerlunniartarneri qaffarujussuarput. Tamannali ilumuunngilaq. Coloradomi haship inerteqqutaajunnaarneranut atatillugu pinerlunnerit amerleriarujussuarsimanngitsut kisitsisit uani takutippaat. 2009-miit 2014-imut allaat nakuusernertalimmik pinerlunnerit 6 procentimik appariarsimapput. Aamma tillinniarnerit assigisaallu 3 procentimik appariarsimallutik. Imatulli aamma peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Biilinik ajutoortartut amerlipput. Tamanna ilumoorpoq. Biilinik ajutoortuni aquttuusut aavisa misissuiffigineqarnerini paasinarsivoq amerlanerusut marihuanartorsimallutik biilerlutik ajutoortut. Tassa ukiup ataatsip ingerlanerani 44 procentimik qaffariaateqaramik. Assersuutigiinnarlugu Colorado. Tassani takuneqarsinnaavoq ikiaroornartoq inerteqqutaajunnaarsinneqarmat. Meeqqat toqquteqartartut amerlipput ikiaroornartoq pissutaalluni. Tamannali takussutissarsinngilarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmut tamanna pillugu paasissutissanik piniarsimagaluarpugut. Nalunaarutilli nassiussaani tamanna pillugu immikkut allassimasoqanngilaq.